Ensalada de betabel con toque frutal. Aprende a crear la ensalada perfecta, con ingredientes frescos y saludables. Agrega a un tazón la ralladura de un trozo de jícama, un pepino, una manzana y media pieza de betabel. Dale un toque extra de sabor con una pizca de sal, chile en polvo y unas jugosas gotas de limón. Así de fácil y rápido obtendrás una exquisita ensalada rica en fibra. Recuerda suscribirte al canal para más recetas de alto valor.